Ladak hala Bong Promila Timungpi atum pini bangso Karbi apindeng sumpot akulat pini kangpu arni lo, lasi pini neli ahin pen ingpu pon-iklo. Lapen ke Karbi Anglong arat atum aphanta alangli akulat along abangke itip an kevangji aphansi neli ahin pen choningri ponlo, je pe ri tame collection mukha mesen san non mat ke mo kevangji lang arni tame ansi si collection abang dopo pusi neli ningthe ponlo. Lasi alanglitum aphanta hirjume kipidunlo, aning kepathedunlo, emethang amethang akeng kacharjap pen apot. Lasi ke Karbi Anglong kedo atok ano rat atum ta jongsi Diphu vanglo pote Rongnihang alangli la Lanas pulo, laso Lanas pu pindeng sumpot akulat lo nanghumri pen hirjume pi aphansi Karbi Anglong arat aphan choningri pon thulo, thatlo. Bang khei lam pen ta ningje sir. কাৰ্বি আংলঙৰ আজি যিটো লানাছ বুলি যিটো আমাৰ ট্ৰেডিশ্যনেল যিটো কাপোৰ, কাৰ্বি ট্ৰেডিশ্যনেল কাপোৰৰ দোকানটো আজি উদ্ঘাটন কৰিছোঁ। মই নিজে উদ্ঘাটন কৰিছোঁ আৰু ইয়াতে কাৰ্বি আংলঙৰ যিটো চুকে কোণে যিকেইটা ডিফু আহি, যিটো ৰংনিহাঙত আহিছে ক'লে, এই দোকানত এবাৰ হ'লেও মানে তেওঁ ইয়াতে সোমাব আৰু কাপোৰখিনি চাব আৰু তেখেতৰ কালেকশ্যনটো মই যিটো দেখা পাইছোঁ, কালেকশ্যন ভাল ভাল কালেকশ্যন আছে। সেইকাৰণে সকলোলৈ মই অনুৰোধ কৰিছোঁ যাতে এবাৰ হ'লে তেওঁলোকে ইয়াতে দোকানত যাতে সোমাই যায় আৰু বস্তু চাই কিনি আৰু যাতে এওঁলোকক আশীৰ্বাদ দিয়ক আৰু এওঁলোকে নিজৰ ভৰি নিজে থিয় দিছে, এতিয়াতো নিজৰ আত্মনিৰ্ভৰ হিচাপে। সেইকাৰণে যিটো আহিবলগীয়া জেনেৰেশ্যনত যিটো এওঁলোকক যাতে উৎসাহ দিবৰ কাৰণে ইয়াত আহিবৰ কাৰণে আহ্বান জনাইছোঁ। ভালে লাগিছে, নতুন এখন খুলিছে, আমাৰ মানে কালচাৰটো আৰু উঠাই নিব আৰু সেইটো কাৰণে আশা কৰিছোঁ। কোন কোন আহিছে আপোনালোকে আজি? আমি গোটেই ফেমিলি আহিছোঁ আৰু। আজি কিবা কি কৈছে? আজি কিবা মেখেলা চাদৰ লৈ যাব নেকি? অঁ, সেইটোকে চাই লওঁ, পচন্দ হ'লে লৈ যাম আৰু। ভতিজা হয়। কেনেকুৱা লাগিছে ইয়াত আহি? ভালে, ভালে। হয়, তেনেকুৱা মানে ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট তেনেকৈ বিজনেছ কৰাটো তুমি কি বুলি ভাবা? ভালেই, কৰিব লাগে সেইবিলাক। মানে কি কওঁ আৰু, কালচাৰ বাঢ়িব, নিজৰ কালচাৰ, এভৰিথিং। তোমাৰ কাৰণে আজি ইয়াত কাপোৰ আছে নাই? আছে চাগে, চাব লাগিব, বিচাৰিব লাগিব অলপ। Pu ani atum aphan arju na. Ani kosonlo pini Lanas labangso collection di ilitum Karbi apindeng sumpot di nanglitum dak thek ponlonglo, coloring coloring pini pekok pen vangkok pen chenglo. Mekhela chador ta do, pilo puji? Langmesenlo. Mane itum Karbi traditional dress ta dolo, ako la Assamese atum a-dress ta dolo. Lasi la mane pulo pohon neli nonsi vang la he. Ponji ma pini? Oh, mane, oh, ponpo. Puma neli telo lata. Pini nam ponji ma nangli pini? Nam ponpo. Pilo ahirjume pipo Lanas labangso kimi akulat kangpu aputhak? Oh, la, ansose pine pachethang nang, ansose pame nang pulo. Ansose hindi. Nam ponpo boni? Oh, nam ponpo. Son thaksi jo pu alanglitum aphan arju na kelang loklo jo. Kosonlo collection ning sam? Aning mesen. Nam ponji ma pini? Nam ponji ma? Lason thaksi jo pu. Kosonlo nangli jirpi di, alangli labangso kulat kangpu pon pini ke ilitum non helang ilitum Johnny sir, MAC sitame vanglo. Ahirjume sitame pitekanglo, lason thaksi jirpi jirpo atum anta vanglo. Lapuson independent di mena, ilitum jongsi creativity idea do pulote, pindeng sumpot non ke traditional on pindeng sumpot ke non ke ador dolo lapen akenangsot ta thepik, pilo puji? La pindeng sumpot ahin abangke neli puji abangke majok no ta hedi amena akhei ape ri pindeng sumpot abangke chepangbo nangne. Adam ke ajat no ta to ke keso ta dopo, keso si ta dopo hedi, sitame pe ri abangke emena pindeng sumpot puke chitengni nangne. Ako la jirpi ta ko-an ne chepaduk pen non kulat kekhuli abangke hedi, ne ta ning charongpiklo. Ako ne jirpi do-an atum ta hedi, aning charongdunpiklo. Non kevangve dolang vang pu latum terchetlo, sap son ta nanglepo. Lasi la-an sose adukan hedi, netum ta ning chethelo je la-an sose adukan ingchopo, non ko-an ma kangcho an sose ingchopo. Alang chepadukpik lasi, collection ta langme-o, lasi jok tame, vang tame, nanghumri tame, langme-o. Oh, son, pu ani aphan ta arju nang, kosonlo pini nangli jirpi di, labangso kulat aputhak? Oh, ning arong-olo, ning arongpiklo, laso apotsi kevanglo jo. Hormu ta kenang ponlo jo ne. Pilo kenang pon jo? Pine handmade scrunchies jo. Oh, nangli pilo puji? Oh, scrunchies hedi, la ichu chekok aphan, oh. Anke keyring ahut jo. Cute pikpik mati. Lasi kenang ponlo jo. Oh, lake handmade lo ini? Handmade lo. Lasi vang rinti tha Diphu asor atum pusita ba Karbi Anglong asor la Diphu kevang atum anta me hedi. Oh. Ladak Lanas Collection along nanghumri tha. Ne. Onger, pilo nam ponji? Nam elo jo. Pilo nam ponji mama? Ini lo coba. Nam elo. Nam elo ko? Oh. Opo aphan gift pon pino? Sunflower ponlo di. Sunflower. Chepaklang na pina? Camera na chepaklang na. Non ke jo Lanas Collection hedi. Kechepatirpi pon ko-an aningkan pen ne alangli kabor-i di, alangli ko aso dream kemang di, athema anuttin ta non adin akai ke voreng anghoi ke longlap le. Sitame jongsi lason creativity idea do pulote di, traditional ape ri aputhak di, lapu ani aphan ilitum choro ponvek nangji, Lanas Collection ahemphi lo. Aphrangsi nelitum Karbi Anglong Live pen nangliphan congratulation lo. Labangso Lanas Collection a-journey aputhak. Labangso journey ke lapu henlo, neli ke kecheng aphrang ahut pen ta pe ri ke chojor-o he. Seta lapuson social media ke ne use je. Seta keklem ke ko-an lo ne 2018 pen lo keklem ke. 2018 pen klem long ke 2019, 20 ke ne, 20 ahut abang ke corona po, Taralangso festival ave bon dokan e bidun bomlo he. 21 ma 22 ma festival, corona det aphi pen he. So abang ke ya ko chibi chulo. Seta ne ta avedet mati hem pen ta nangpi abang ta, amatsi ako ington thukok titi jalo capital kave ajoine pen sa sap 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 lapulo chepangrum bomlo, chojor bomlo online pen hai he. Anke aphi abang ke ako laso akam abang eri thu bo ma school chothan lang ne. School chothan lo, school thandun ta anke lapen chot ta rengre private school ke, private school binang matha atum ta nangpi un-e ake-ong ke. Anke government di puta chepalong un thekthe. Anke reng iphan ne sungkrung lo, ne bong do, ne korte atum abang phli do bipikpik lang latum he. Anke latum aphan kacheparengji aphan koson ma keklem nai lason lo he kematha abang. Amatsi ne abang kaita dode sangse ajo seta 3 ghonta, 4 ghonta an chon ne me kejang lape bu kangtip lahai pine keroi lahai lo. Ke lahai pen loksi lo pasap sap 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 chibirti lo tibuk. Lahai poisa chethap le aphrang pen ta. Alangli laso alam ningje lang, alangli di piggy bank viral pigan lo social media along. Kosonsi alangli la tangka avedet ahut ta thengthedet ma pu manghudun meme ko-an ningkan isi bo nangli kebirti. Dolo, tibuk phli do kebi he, anke lake si social bo. Do penang an security pidor chit aphan ne dolo he. Anke lalo, seta laso poisa ke hedi isi vedak apoisa kali. Bang han cheparamdun ta dolo, ne methang ta therak redet va hajira keklem poisa dolo lahai bi pine pe bu ke hom anam le he bisi ke-ong ke. Ke angbong alom la abolon atum along ta ne kam choklemdun lang decoration he. Anke latum along pen ta poisa longlo pu sap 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 lo chepangrum lo ave pinpin ahut hedi. Aphrang ke ne pang-e-o he. Ta pang-e ta chepating ne detlo hormu hortar ta aphrang ke use pen he. Pakomdetlo non abang ke jui ta juijedet anlo ne methang aphan he. Mane pine ison choklem nai pujat asonsi doverlo. Sakuri ke ne longlelo pu asonsi mathalo ta klemji he mo arni keding seta. Amatsi dak ta kopu ne arnam hirjume pen dokan khali do pu arjulong ma he. Mane laso dokan owner asopi pen itum jirpi. Amatsi alang abang partnership binang dokan khali do pu jal he. Ama aphi abang, oh, dokan khali do pulote itum jirpi chemesen ke cheno detji mo aphi. Lasi dokan nephan le nangpirong non. Ne solaipo. Lagile nang hormu abang nang bonai alang ta thek-o. Creativity do-o lata. Bonai non nang ta nangbidun non. Bo lason le sharing kuri rong nang lagile hita partner mai kuri nelo bo amatsi. Ason lo jo. Ma amatsi. Apula ben pen ma tibuk ne ta chethenglo, tibuk ketheng pen longlo security pidor chethan ke. Amatsi ning arong-olo. Ne la loi pu ke chematha ta chematha te. Amatsi nangcherapdun abang do he. Ne hala chepangri rela. Ne la ne jirpo lo he. Alangphan chethan amatsi ne lason son klem ingtung. Amatsi nang nangcherapdunji ma. nelong ta komsom lo, la hormu kauthai aphan ta he 50, 60,000 bak si dolo. Amang ke la-an vet ke-ong-e mati. Traditional hormu ador suda. Masi alang nangpidunlo. Anke ne methang bank pen loan offer nangpiche. Bank pen loan offer nangpilo, hala ta asapso longlo. Amat lapu lapen pini abang ke jo asapso kethe-o kali chongpuchong. Kopilo Karbi Anglong arat, dak jasemet location lapen kopilo puji nangli ahin pen. Athema ilitum, non ke competitive, din akai bina kulat ta dopiklo, boutique dopiklo. Sitame ladak a-boutique ke isi unique, isi journey lake nangli la boutique chot kelo la nangli identity lo lake. Nangli journey lo lake. Nangli ahin pen pilo puji. Lalo unique pu ke kali nelong ke. Eta, ador keso ta dolo, ador ikom ta dolo. Nelong starting ke, 250, 300 lahai pen ta do he, pekok lahai abang ke, la abang ke, hala keche atum kethak ape abang lo, heta la methang handloom ape abang mate, lalo ador sopik ta kali kethak atum ta duk dovoi mati, pacheton lo he, seta la kethak atum aphan pidet pen ne abang ke ale, abang ke cho-endun, ke cho-endun o-e, athe pipon ma, pine program dolo, pine occasion, festival lahai atum methang lahai biya punon pangri pangdon lahai apor hu hita me Diphu bojar along keche dokan ke cheborthip cheborthip titi mati. Aso pusi ke jealous dun pu kali abang ta klem thek pusi keklem lo he. Seta mane methang apindeng po methang along le che-support ra vangpet asonte mesenji lalo ne kipu kangtung abang ke. Location ke nalo thani? Location ke Diphu Rongnihang 2. Koso a-building lo? Laso building amen ke ave seta aber ke CV Mart do, laso CV Mart athak abang lo. Lasi do customer ke lalo aphrang aban a-customer atum nelong do, nehan atum chinghon o. Pipon man nangchinghon la nehan duk o bo chini mati latum me, nangkangjinso bo jan. Lasi ning theklong, kadokave Karbi Anglong arat atum aphan. Non nangke-support tang ason, nephan nangkerap ason an. Sose ako nangrap lang pu abang ne ning chethe pame. La-an avelo neli ahin pen ke. Congratulations once again and all the best.